بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين، وبعد. مسألة نزول الله عز وجل. Сийлахь везий а, доллучунна ницкъ кхочуш волу а АллахӀ охьавоссарх дерг дуьйцу дакъа. Яъни дуьненан стигалан тӀе АллахӀ охьавоссарх дерг дуьйцу дакъа. 11-гӀа байт ю вай тахана йоьшург. وقل, ахь ала: ينزل الجبار. Джаббар охьавуссу, Джаббар Делан цӀе ю, цуьнан шиъ маьӀна ду. Джаббар бохург нуьцкъалниг, ницкъ берг, гӀора дерг бохург цхьа маьӀна ду, шолгӀа маьӀна ду цуьнан. Дог доьхначунна дагана хьаам беш верг, дог доьхначунна дог тодеш верг, хьал доьхначунна хьал тодеш верг, дог оьцуш верг. وقل, ахь ала: ينزل الجبار, Джаббар охьавуссу, في كل ليلة, хӀора буса, بلا كيف, муха вуссу аьлла сурт дийцина а доцуш. جل, сийлахь ву, الواحد, ша цхьаъ верг, المتمدح, шен лайша ша хастош верг. الشرح, оцу байтан шархь доьшур ду вай. قل, ахь ала, яъни, вуьшта аьлча, قل أيها السني, хӀай суннатхо, ахь ала, الذي تمسك, тӀаьхьавозуш волу, بالكتاب, Къуръанна а, والسنة, суннатна а. قل, ахь ала, ولا تتردد, шек ма вала, шеконе а ма вожа. قول الناظم رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, байтахочо элира: ينزل الجبار, Джаббар охьавуссу. Вуьшта аьлча, ينزل الله جل وعلا, АллахӀ охьавуссу бохург ду иза, إلى السماء الدنيا, дуьненан тӀехулахь йолу стигалан тӀе, في كل ليلة, хӀора буса. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال ذلك, хӀунда аьлча элчано дийцина вайна иза. وهو أعلم, и элча массарел дика хууш ву, بربه سبحانه وتعالى, сийлахь везачу шен Делах дерг а, وما يليق به, оцу Делаца там болуш дерг а. فقل, ахь ала, ما قاله الرسول صلى الله عليه وسلم, элчано аьлларг. وأثبت, ахь къобалде, النزول لله عز وجل, АллахӀ дуьненан стигалан тӀе охьавуссуш хилар. والنزول, ткъа охьавоссар, من صفات الأفعال, фиӀлийн сифатех ду, التي يفعلها الله جل وعلا, АллахӀа деш долу, بمشيئته وإرادته, шен лаамца, متى شاء, шена лиъначу хенахь. ДӀаяханчу дарсехь вай билгалдаьккхира АллахӀан сифаташ шина декъе декъалуш, шина кепара сифаташ хилар. Сифат затий ду АллахӀан, сифат фиӀлий ду АллахӀан. ФиӀлий сифаташ затий сифаташ ду. Затий сифаташ уьш АллахӀах дӀа ца къаьсташ дерш ду цкъа а: дийна хилар, юьхь, куьг, хезаш хилар, гуш хилар, массо а хӀуманна и ницкъ кхочуш хилар, и паччахь хилар. Сифатул фиӀл, фиӀлий сифаташ ду цуьнан. Уьш ша АллахӀа шена лиъча, шен лаам хиллачу хенахь хуьлуьйтуш дерш ду. Масала, Ӏарш тӀехь дӀанисвалар, дуьненан стигалан тӀе буьйсанна кхоалгӀа дакъа дисча охьавуссуш хилар, дика хӀума цхьамма дича и воккхавеш хилар, и реза хуьлуш хилар, уьш ша фиӀлий сифатех ду. Цундела боху цо: وأثبت, ахь къобалде, النزول لله عز وجل, АллахӀ охьавуссуш хилар. والنزول, охьавоссар, من صفات الأفعال, фиӀлий сифатех ду, التي يفعلها الله جل وعلا بمشيئته وإرادته, АллахӀа шен лаамца кхочушдеш долу, шен лаамца деш долу. متى شاء, шена ма-лиъна, шена лиъначу хенахь. وهذا النزول تواترت به الأحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. АллахӀ охьавуссуш хилар дуьйцуш, пайхамарегара дуккха а алссам хьадисаш даьхкина. رواها, и хьадисаш дийцина, جماعات من الصحابة, асхьабашха тобанаш. وهو, и хьадис, في الصحاح, сахьихь лоруш долу жайнашкахь ду. Сахьихь хьадис шайна чохь гулдина долу жайнашкахь ду и хьадис. وقد كتب شيخ الإسلام ابن تيمية, Шайхул-Ислам Ибну Таймийяс яздина, رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, مؤلفا مستقلا, къаьсттина жайна, في شرح حديث النزول, АллахӀ дуьненан стигалан тӀе охьавоссар дуьйцуш долчу хьадисах кхетош. وهو, и жайна, Шайхул-Ислам Ибн Таймис яздина долу, مطبوع مفرد, ша къастийна зорбане даьккхина а ду. وطبع مع المجموع, иштта цуьнан фатваш чохь долу МажмуӀ жайна ду, оцу жайни чохь зорбане даьлла а ду, بعنوان, оцу жайни цӀе شرح حديث النزول аьлла ю. فيجب, цундела ваджиб ду, إثبات النزول لله, АллахӀ охьавуссуш хилар къобалдар, даредар. كما أثبته له رسوله صلى الله عليه وسلم, оцу Делан элчано Дела ду аьлла, даредина ма-хиллара. وأنه ينزل, АллахӀ охьавуссу, كل ليلة, хӀора буса, حين يبقى ثلث الليل الآخر, буьйсанна тӀаьхьара кхоалгӀа дакъа дисча. وهذا, оцу хьадисо, يدمغ المعطلة, Делан сифаташ къобал ца деш берш богӀийна. وهذا يدمغ المعطلة, оцу хьадисо Делан сифаташ къобал ца деш берш богӀабо, لأنه متواتر, хӀунда аьлча и хьадис мутаватир ду. Мутаватир хьадис муьлха ду, хьахор ду вай хӀинца, иншааллахӀ. لأن من عادتهم أن يقولوا, хӀунда аьлча даима а цара олуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, هذا حديث آحاد, кӀеззигчу наха дийцина хьадис ду иза, олу цара. لا يفيد العلم, бакъдолу Ӏилма, бакъдолу хаар луш дац и, шеконе долу хаар ду цо луш дерг олий, олу цара. ولكن هذا ليس لهم فيه حيلة, амма и АллахӀ охьавоссар дуьйцуш долу хьадис дуй, оцу хьокъехь бовла меттиг яц церан. Оцу хьадиса хьокъехь бовла меттиг яц церан. لأنه متواتر عن النبي صلى الله عليه وسلم, хӀунда аьлча и хьадис пайхамарера мутаватир долуш хьадийцина ду, хьадеана ду. Ахьад долу хьадисаш дуй, ахьад долу хьадисаш кӀеззигчу наха дийцина хьадисаш ду. КӀеззигчу наха дийцина. Оцу юкъахь гӀийла дерш хуьлу, чӀогӀа гӀийла дерш хуьлу, бух боцурш хуьлу. Ткъа мутаватир долу хьадис цхьана а агӀор шеко йоцург ду. Мутаватир уггаре а чӀогӀа хьадис ду, уггаре а цӀена хьадис ду, уггаре а бух болу хьадис ду. Цу хьокъехь шеко хила йиш йоцуш долу хьадис ду мутаватир. ТӀаккха мутаватир мусталахь хьадис Ӏилмангахь хӀун ду аьлча, ما رواه عدد كثير. ما رواه عدد كثير. Цкъа жайнан юккъера а девлла, мутаватир хьадисах дерг довзуьйтур ду вай. ما رواه عدد كثير. Дуккхачу наха дийцина хьадис ду иза. تحيل العادة تواطؤهم على الكذب. Ӏадатехь юкъахь лелаш долчуьнца хьо хьаьжчи, оцу нехан иза харцонца кхолларна тӀехь барт хила цхьана а агӀора йиш йоцуш. И хабар юкъадаккха, и хьадис юкъадаккха, и хьадис кхолларна тӀехь церан барт хилла-кх аьлла ала йиш йоцуш дукха наха дийцина долу хьадис ду иза. Вуьшта аьлча, адамо шен хьекъалца дуьстича, цуьнан хьекъало тӀе ца дуьту и мутаватир долу хьадис, оццул дукха болу оцу нехан барт хилла долу и хьадис харцонца кхоьллина ду цара аьлла. Мутаватир хьадисан диъ шарт ду. Хьалхара шарт: أن يرويه عدد كثير. Дуккхачу наха дийцина хила дезаш ду и хьадис. Дуккхачу наха дийцина хила дезаш ду. ШолгӀа шарт: أن توجد الكثرة في جميع طبقات السند. Оцу хьадисан иснадехь хӀора тӀабакъа юй, хӀора тӀабакъангахь хила безаш бу дуккха и хьадис дийцинарш. ХӀора тӀабакъангахь хила безаш бу и хьадис дийцинарш дуккха. Масала, Делан Элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан 10 асхьабо дийцина. 10 асхьабо и дийцинехь, цу хьокъехь шеко хила меттиг яц. ТӀаккха оцу 10 асхьабо дӀадийцина иза, оцу 10 асхьабера хаза а хезаш хьаэцна и 10 табиӀичо. Цул тӀаьхьа оцу 10 табиӀичуьнгара атбаӀу табиӀинаш буй, табиӀаш тӀаьхьабаьхкина болу. Царех 10-м хьаэцна иза. Оцу кеппара тобано тобане а луш, дуккхачу наха, дуккхачу нахе дӀа а луш, охьадеана долу хьадис ду иза. КхоалгӀа цуьнан шарт: أن تحيل العادة تواطؤهم على الكذب. Харцдерг ала а, харцдерг дийца а церан барт хилла-кх аьлла, хьекъало тӀе ца дуьтуш дерг ду иза. Масала, и дийцина волу 10 стаг, 10 а тайп-тайпана махкара ву, тайп-тайпана къомах а ву, тайп-тайпана тайпанашха а бу. ТӀаккха оцу наха вовшах а кхетта, шайггара и кхоьллина ду, шайггара юкъадаьккхина ду аьлла, ала йиш яц и хьадис. ДоьалгӀа шарт оцу мутаватир долчу хьадисан: أن يستندوا في نقل الحديث إلى حاسة من الحواس. Чувствительный органаш олу-кх вай, хӀума хаадаларе меженаш. Цаьрга гӀулани хьадеана хила деза цара и хьадис. Масала, «سمعنا» эли, тхуна хезира аьлла, хазар стенца хуьлу? Лергица хуьлу. ХӀума хаадалар меженах меже ю-кх лерг. «أو رأينا» эли цара, тхуна гина, бӀаьргаш царна гина хуьлу-кх царна. «أو شممنا», я оха хьажа яьккхира оцу хӀуманна, тхуна иштта хьожа карийра цунна эли цара, мерца. «أو ذقنا» эли цара, оха цунна чам баьккхира, иштта бара цунна чам аьлла. Яъни, «أو لمسنا» эли, оха куьг Ӏоьттира, тхан куьг кхийтира цунах эли цара. Оцу кеппара «سمعنا أو رأينا أو لمسنا أو ذقنا أو شممنا» аьлла йолу хӀума хаадалар меженашка гӀулани охьадеана хила дезаш ду цара. Доцца аьлча, мутаватир хьадис дуккхачара дуккхачаьрга дӀалуш охьадеана хьадис ду, и дукхалла массо а чкъурехь хила дезаш ду, масала, асхьабаш, и хьадисанехь асхьабаш дуккха а хилла хила безаш бу, цара табиӀашка дӀаделлехь, асхьабашкара и хезна болу табиӀаш иштта дуккха а хила безаш бу, атбаӀу табиӀинаш бу, и табиӀашкара и хьаэцна болу, уьш а дуккха а хила безаш бу. Иштта кхидӀа. Иза мутаватир хьадис ду. Ткъа ахьад хьадис оцу мутаватир долу хьадисе ца кхочушдерг ду. Мутаватир хьадисе ца кхочушдерг ду. Мутаватир хьадис يفيد العلم. Билггал долу Ӏилма ду, бакъ Ӏилма ду цо луш дерг. ДӀататта йиш йоцуш долу, къобал ца дича йиш йоцуш хаам бу цо беш берг. Ткъа ахьад долу хьадисашна юккъехь цунна Ӏилм назари ду цо луш дерг. علم نظري. Иза бух болуш ду дац, цӀена ду дац, талла дезаш, хьажа дезаш, кего дезаш, тоьар ду аьлла хета суна доцца, оцу шиннах дерг довзийтар. Мутаватир хьадис шеко йоцург ду. وهذا النزول, оцу АллахӀан охьавоссар, مثل سائر صفاته جل وعلا, цуьнан кхидолу сифаташ санна, ليس مثل نزول المخلوق, Дала кхоьллина долчу хӀуманийн охьадоссарах тера дац хьуна АллахӀан охьавоссар, иштта цуьнан кхидолу сифаташ. Яъни, муха хуьлу хьажал, ليس مثل نزول المخلوق. Адамийн охьадоссар, кхидолу АллахӀа кхоьллина долчу хӀуманийн охьадоссар санна дац хьуна, وهذا النزول, АллахӀан охьавоссар а, مثل سائر صفاته, АллахӀан кхидолу сифаташ ма ца хиллара адамийчех тера, Дала кхоьллина долчу хӀуманех тера. وإنما هو نزول الجبار, ницкъалниг охьавоссар ду хьуна и, جل وعلا, كما يليق بجلاله, шен сийлаллица там ма бо, шен сийлаллица догӀуш ма до. ولا نعلم, вайна ца хаьа, كيفيته, цуьнан охьавоссар куц-кеп муха ду. وإنما نثبته, ткъа вайна тӀехь дерг къобалдар ду, كما جاء, и вайга деана ма-хиллара. مؤمنين به, цуьнга ийман диллина а долуш, لا نتأوله, цуьнан таъвил ца деш, ولا نعطله, иза дацаре а ца деш, дац а ца бохуш, хила йиш йолуш дац а ца бохуш, ولا نمثله, я и тар ца деш, بنزول المخلوق, Дала кхоьллина долу хӀума охьадоссарах, عن المخلوق, Дала кхоьллина долчу хӀуманна тӀера. Дала кхоьллина долчу хӀуманна тӀера, Дала кхоьллина долу хӀума охьадоссарах тар ца деш, АллахӀан охьавоссар теша дезаш ду вай цунах. فهو نزول, ткъа иза охьавоссар ду, يليق بعظمة الله جل وعلا, АллахӀан воккхаллица там болчу кепара. ولأنه حديث متواتر, АллахӀан охьавоссар дуьйцуш долу хьадис мутаватир долу дела, لا حيلة لهم فيه, цу хьокъехь шайн дан хӀумма а доцу дела, цунна ала шайн хӀумма а доцу дела, أخذوا يشرقون ويغربون, дӀаса ийзо буьйлабелла уьш, дӀаса техко буьйлабелла уьш. И хьадис. يريدون التخلص منه, цунах кӀелхьарбовла гӀерташ. فقالوا, тӀаккха цара аьлла: ينزل, охьавусса бохург, яъни кхечу дешнашца аьлча, ينزل أمره, Делан омра охьадусса бохург ду, аьлла, аьлла цара. فيقال لهم, тӀаккха цаьрга ала деза, цара и аьлча: الحديث فيه أنه يقول, оцу хьадисехь ма боху тӀаккха: من يستغفرني, соьга гечдар доьхуш верг мила ву, فأغفر له, ас цунна гечдийр ду. من يسألني, соьга шена оьшург доьхург мила ву, فأعطيه, и цунна оьшург ас лур ду цунна. هل من تائب, тоба дийриг вуй, فأتوب عليه, ас къобалдийр ду цунна тоба. هل من مستغفر, гечдар доьхург вуй, فأغفر له, ткъа ас гечдийр ду цунна. هل من سائل, доьхург вуй, فأعطيه, цо доьхург лур ду ас цунна. فهل الأمر يقول, тӀаккха охьадуссуш дерг Делан омра хилча, оцу омрано ала йиш юй: من يسألني فأعطيه, соьга шен хьашт доьхуш верг мила ву, ас цунна и лур ду аьлла. من يستغفرني فأغفر له, соьга гечдар доьхуш цхьа а вуй, ас гечдийр ду цунна, аьлла ала йиш юй охьадуссуш долчу Делан омрано. فهذا باطل, иза харцо ю. И дийцар, и къамел дар харцо ю. وإنما الذي يقول هذا, ма-дарра аьлча, и дешнаш олуш верг, هو الله سبحانه وتعالى, сийлахь веза, лекха а волу АллахӀ ву. وقالوا, юха а аьлла цара: ينزل ربنا, вай Дела охьавусса аьлла долчу хьадисехь, яъни кхечу дешнашца аьлча, وقالوا, цара аьлла: ينزل ربنا, вай Дела охьавусса, яъни бохург, ينزل ملك من الملائكة, Дела маликашха цхьа малик охьадусса бохург ду аьлла. وقالوا, цара аьлла: ينزل ربنا, вай Дела охьавусса бохург, яъни вуьшта аьлча, ينزل ملك من الملائكة, маликашна юкъера цхьа малик охьадусса бохург ду аьлла. ويقال لهم, тӀаккха цаьрга ала догӀу: هل الملك يقول, тӀаккха малико ала йиш юй: من يستغفرني, соьга гечдар доьхуш верг мила ву? من يسألني, соьга шен хьашт доьхург мила ву? هل من تائب فأتوب عليه, тоба дийриг вуй, ас цуьнан тоба къобалдийр ду аьлла. هل هذا يصدر من الملك, иштта долу хӀума маликера хьадала йиш юй, أو يصدر من الرب سبحانه وتعالى, я сийлахь везачу Делера хьадала дезаш ду иза? الجواب, цунна жоп: هذا من الرب جل وعلا, иза сийлахь везий, доллучунна ницкъ кхочуш волу Делера ду. فليس المراد, оцу хьадиси чулацам бац хьуна, ينزل أمره, охьадуссуш дерг Делан омра ду бохург. وليس المراد, цуьнан чулацам бац хьуна, ينزل ملك من الملائكة, маликашха цхьа малик ду охьадусса бохург. لأن الأمر والملك, хӀунда аьлча омрано а, малико а, لا يقولان هذه المقالات, и къамелаш ала йиш яц, и дешнаш ала йиш яц, التي جاءت في الحديث, хьадисехь даьхкина долу. ونظرا لدوران الشمس حول الأرض, малх лаьттан гонах хьийзаш хиларе а хьаьвсина, цунна ойла а йина, قالوا أيضا, юха а аьлла цара: كيف ينزل, охьа муха вуссур ву и, والليل يختلف, буьйса йолар ма ду тайп-тайпана, باختلاف الأقطار, мехкаш, шахьарш тайп-тайпана хиларе хьаьжжина. Масала, فالشمس, ткъа малх, تدور, хьийзаш бу, حول الأرض, лаьттан гонах, ويكون نصف الأرض, тӀаккха ах латта, في نهار, ден чохь хуьлу, ونصفها الآخر, ткъа шолгӀа ах, في ليل, буьйсанна чохь хуьлу. Яъни, малх дуьнен тӀехь хьийзаш бу, малх цхьана агӀор баьлча, оцу агӀор долу латтана де хуьлу, и малх боцуш йолу агӀонгахьа долчу латта тӀехь буьйса хуьлу боху цара. فيكون عندنا نهار, оцу дийцинчунна тӀедоьгӀча, вай долчохь де хуьлу, وعند الآخرين ليل, кхечарна буьйса хуьлу. والعكس, иштта бӀостанехьа а нисло и. Яъни, вайна буьйса нисъелча, царна де хуьлуш. نقول, вай ала деза цаьрга: هذا لا ندخل فيه, цу юкъа гӀерта ца деза вай. И кего вай гӀуллакх дац. لأن هذا من أمر الله, хӀунда аьлча иза АллахӀан белхах ду. فالذي سخر الليل والنهار, де а, буьйса а лоьлуьйтуш верг. وجعلهما يتعاقبان, и шиъ вовшийн хийца а хуьйцуш, дӀахӀоттийна верг, هو الذي أخبر, вайна дийцинарг ву-кх, أنه ينزل سبحانه وتعالى, ша охьавусса аьлла. فنحن نثبت, вай даре дан деза, النزول, охьавоссар, ولا نتعرض, вай хьеда а ца деза, للكيفية, охьа муха вусса, охьавоссар куц-кеп муха ду цуьнан бохург. ولا نقول, вай баха а ца деза, كيف ينزل, охьа муха вуссур ву и, وثلث الليل يختلف, буьйсанна тӀаьххьара дисина кхоалгӀа дакъа тайп-тайпана хуьлуш ма ду, باختلاف الأقاليم, меттигаш, латтанаш тайп-тайпана хиларе хьаьжжина. بل نقول, оцу тӀе вай ала деза: هذا, и аша деш долу и хьесапаш догӀуш хилар, إذا كان نزول المخلوق, Дала кхоьллина долу хӀума делхьара охьадуссуш дерг. أما نزول الخالق, ткъа массо а хӀума кхоьллина волу АллахӀ, فهو ينزل, охьавуссу, كيف يشاء سبحانه وتعالى, шена лиъначу куьцара. قالوا, цара юха а боху: النزول يلزم عليه, и охьавусса аьлчи, охьавоссарца الحركة, меттах хьера хила деза, والانتقال, цхьана меттера вукху метте валар хила деза. فهل الله ينتقل من العرش, тӀаккха АллахӀ Ӏарш тӀера, إلى السماء الدنيا, дуьненан стигала тӀе а волуш, ويتحرك, меттах а волуш ву ткъа, олу цара. Вай охьавусса бахахь, меттах волуш хила веза, цхьана меттера кхечу метте волуш, меттиг хуьйцуш хила веза. ТӀаккха АллахӀ цхьана меттера кхечу метте а ваьлла, меттиг хуьйцуш, меттах хьуьйсуш ву ткъа? نقول, вай цаьрга ала деза: هذا بحث عن الكيفية. И аша дуьйцург АллахӀан куц-кепана тӀекхиа гӀертар ду. АллахӀан куц-кеп талла гӀертар ду. ونحن نقول, ткъа вай хӀокху кепара ала деза: ينزل, и охьавуссу, كما يشاء, шена ма-лаъара, لا نعلم الكيفية, Цуьнан охьавоссар муха ду вайна хаа а ца хаьа. Муьлхачу кепара ду, муьлхачу куьцара ду ца хаьа вайна. Охьавоссар хаьа вайна. الله ينزل كيف يشاء. Шена луъучу куьцара охьавусса АллахӀ. وهو على كل شيء قدير. ХӀунда аьлча массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ма ву и. وهو الذي, и ма ву, خلق السماوات والأرض. Стигаланаш а, латта а кхоьллинарг. فلا نخوض في هذا. Цундела оцу дуьйцуш долу хӀуманашна юкъа гӀерта ца деза вай. Уьш кего ца деза вай. فنحن نثبت النزول. Вай охьавуссуш хилар даре дан деза, къобал дан деза, كما جاء, хьадисехь деана ма-хиллара, كل ليلة, хӀора буса, حين يبقى ثلث الليل الآخر, оцу буьйсанах тӀаьхьара кхоалгӀа дакъа дисинчу хенахь. نثبته, вай и къобал до, ونؤمن به, вай цуьнца ийман дуьллу. ولا نلتفت, вай тергам ца бо, вай ла а ца доьгӀу, إلى وساوس هؤلاء, цара деш долчу тӀехӀуссунашна, цара даг чу туьйсуш йолчу эцу харц ойланашний терго а ца йо вай. ولا نلتفت, вай дӀа а ца хьовсу, вай тергал а ца йо, إلى وساوس هؤلاء, цара даг чу туьйсуш йолу харц ойланаш. الذين يستدركون على الله سبحانه وتعالى, сийлахь веза АллахӀ нисван гӀерташ болу. Яъни, ولا نلتفت, вай тергам ца бо, إلى وساوس هؤلاء, цара даг чу туьйсуш йолу харц ойланаш. Муьлш бу уьш? الذين يستدركون, нисван гӀерташ берш бу-кх, على الله سبحانه وتعالى, сийлахь веза АллахӀ. كأنهم يقولون, хӀара дешнаш олуш санна ду-кх цара деш долу къамел. إن النزول, и охьавоссар, لا يليق, там болуш дац хьуна, بك, хьоьца, يا ربنا, хӀай тхан Дела. إن النزول لا يليق بك يا ربنا, хӀай тхан Дела, и охьавоссар хьоьца догӀуш дац, хьоьца там болуш дац. لأنه كذا وكذا, хӀунда аьлча иза иштта а, вуьшта а хила дезаш ма хуьлий тӀаккха, бохуш. فهم يستدركون على الله جل وعلا, уьш ша АллахӀ нисван гӀерташ бу. ويستدركون على الرسول صلى الله عليه وسلم, элча нисван гӀерташ бу уьш. كأنهم أعلم من الله, шаьш АллахӀал дика хууш болуш санна. وأعلم من الرسول صلى الله عليه وسلم, шайна элчанчул дика вевзаш санна, بالله, АллахӀ عز وجل. هذا فيه سوء أدب مع الله جل وعلا. Оцу балхехь АллахӀаца хила дезаш гӀиллакхах вохар ду, АллахӀаца вон гӀиллакх хилар ду. الله يثبت النزول. АллахӀа ша охьавоссуш хилар тӀечӀагӀдо, билгалдо, довзуьйту, وهم ينفونه, ткъа вукхара иза дац боху, дацаре до. ويقولون, цара боху, يلزم عليه كذا وكذا, и аьлча, и охьавусса аьлчи, хӀара иза вон чулацам хуьлу цунна, олий, من اللوازم الباطلة, харц чулацамаш багарбо цара, عندهم, шайна гергара, шайггара. وقول الناظم رحمه الله, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, байтахочо элира, الجبار аьлла. Ай, вуьшта аьлчи, الله جل وعلا, АллахӀа цӀе ю и Джаббар. الجبار аьлчи, ай, кхечу дешнашца, الله, АллахӀ ву и, جل وعلا. من أسمائه, оцу АллахӀан цӀерашх ю الجبار, Джаббар боху цӀе. والجبار له معان, Джаббар бохучу дешан, цӀеран масех маьӀна ду. الجبار بمعنى, оцу Джаббар бохучун цхьа маьӀна, الذي يجبر عباده المنكسرين, гӀо доцучу шен лайшна гӀо дийриг ву и. Боьхначийн дог оьцуш верг ву иза. ГӀаддайначийн дагана хьаам беш верг ву иза. Доьхна долу дегнаш тодеш верг ву иза. والجبار بمعنى, Джаббар бохучун шолгӀа маьӀна, الذي تجري أحكامه القدرية, къадарехь хила яздина долу шен ахкамаш, шен сацамаш лоьлуьйтуш верг ву иза, على عباده, шен лайшна тӀехь. دون أن يمتنعوا منها, и ца хилийта церан дан хӀума а доцуш. فأحكام الله جل وعلا القدرية, Дала шен къадарангахь хила дезаш ду аьлла билгалдина долу сацамаш, لا راد لها, ца хилийта а вац цхьа а, ولا معقب, я уьш хийца а вац цхьа а. والجبار من معانيه اللغوية, Джаббар бохучун меттан маьӀнашха العالي, сийлахьниг бохург ду, المرتفع, лекханиг бохург ду. والله جل وعلا, сийлахь везий, доллучунна ницкъ кхочуш волу АллахӀ, فوق عباده, шен лайшна тӀехула ву. Къуръан чохь билгалдина ма-хиллара: وهو القاهر, иза кӀел буьтуш верг ву. КӀел буьтуш бохург массеран тӀехь тоьлларг ву. Цунна и гӀорасиз ван цхьа а вац. Ша берриг цо гӀорасиз бо. И ницкъ да ву, и гӀоран да ву бохург ду иза. Цо кӀел вуьту ша верриг, цо кӀел дуьту массо а хӀума. فوق عباده, шен лайшна тӀехула ву и. ويرسل عليكم, цо шуна дохкийта, حفظة, шу лардеш долу маликаш. وقول الناظم رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, байтахочо элира: ينزل الجبار في كل ليلة. Джаббар охьавусс, нуьцкъалниг охьавусс хӀора буса аьлла. كما جاء في الحديث. Хьадисехь охьавусс аьлла деана ма-хиллара. من غير كيف, амма оцу хьадисехь муха вусс билгалдина дац. Яъни, вуьшта аьлча, لا ندري, вайна хууш дац, عن كيفية النزول, цуьнан охьавоссаран куц-кепах дерг. И охьавоссар муьлхачу кепара ду. لأن هذا لا يعلمه إلا الله. ХӀунда аьлча цунах дерг АллахӀ воцчунна хууш дац. فلا يلزم منه, и бахьанехь ца оьшу, هذه اللوازم, и харц кхетамаш, и харц чулацамаш меттах даха. التي أوردها المعطلة, Делан сифаташ къобал ца деш берш буй, цара вовшах детташ долу. والممثلة والمشبهة, АллахӀ Цо кхоьллина долчу хӀуманашах тарван гӀерташ болчара вовшах детташ долу. لأننا لا نبحث, хӀунда аьлча вай талла дезаш дац, عن الكيفية, и цуьнан охьавоссар муха ду бохург. والله على كل شيء قدير, АллахӀ массо а хӀуманна а ницкъ кхочуш ву. والخلق لا يحيطون به علما. Ткъа адамаш, халкъ, цуьнах долчун духе кхуьуш дац. فلا يعلم, цхьаннена а хууш дац, كيفية ذاته, цуьнан зат муха ду, ولا كيفية أسمائه وصفاته, цуьнан цӀерший, сифатший куц-кеп муха ду, сурт муха ду, إلا هو, и воцчунна, سبحانه وتعالى. Цуьнан и асмааш юй хаьа АллахӀе, цуьнан и сифаташ дуй хаьа, амма цуьнан асмааший, сифаташий кайфия муха ду, муьлхачу куьцара ду уьш, муьлхачу кепара ду уьш, АллахӀ воцчунна ца хаьа. وكذلك, цу кеппара, яъни буьйсанах кхоалгӀа дакъа дисча охьавуссуш хиларе терра, ينزل الجبار, Дела охьавуссу, عشية عرفة, Ӏарафат дийнахь сарахь. فيباهي, тӀаккха цо дозалла до, بعباده, шен лайшца, الملائكة, маликашна хьалха. ويقول, АллахӀа олу: انظروا إلى عبادي, хьовсийша оцу шен лайшка, أتوني, баьхкина-кх уьш суна, شعثا, меш хьирчина, غبرا, ченах буьзна, من كل فج عميق, массо а меттера. أشهدكم, ас тешхӀиттадо-кх шу, أني قد غفرت لهم, айса царна гечдина хиларна. هذا أيضا نوع آخر من النزول. Иза а иштта кхечу кепара охьавоссар ду. ينزل, я кхечу хан чохь охьавоссар ду. ينزل ربنا, вай Дела охьавуссу, عشية عرفة, Ӏарафат дийнахь сарахь, إلى السماء الدنيا, дуьненан стигалан тӀе. كما أنه ينزل, и охьавуссуш хиларе терра, كل ليلة, хӀора буса, من ليالي السنة, шеран буьйсанашха. حين يبقى ثلث الليل الآخر, буьйсанан кхаа декъах тӀаьххьара долу кхоалгӀа дакъа дисинчу хенахь. وهذا من لطفه, иза оцу АллахӀе дика хиларах ду, بعباده, шен лайшца, سبحانه, сийлахь ву иза, ورحمته, цуьнан къинхетаме хиларах ду и, بهم, оцу шен лайшца. قال الناظم رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, байтахочо элира, جل аьлла, оцу шен байта юккъехь элира цо, جل الواحد المتمدح аьлла. جل бохучун маьӀна хӀун ду? Яъни, вуьшта аьлча, تعاظم, доккха ду, قدره, цуьнан сийлалла, وشأنه, цуьнан болх, عن أن نكيف, вайна цуьнан куц-кеп хуур доцуш, أو نعلم كيفية أسمائه وصفاته, вайна хуур доцуш цуьнан цӀерший, сифатший куц-кеп. Яъни, вай тӀе а кхиалур доцуш доккха ду цуьнан сий, вай тӀе а кхиалур доцуш боккха бу цуьнан болх, вай дуьхе а кхиалур доцуш яккхийра ю цуьнан цӀерш а, цуьнан сифаташ а. ومنها, оцу цуьнан цӀерашха а, сифаташха а ду, النزول, и охьавуссуш хилар. فنحن نثبت النزول, ткъа вай и охьавуссуш хилар къобалдо, ولا نبحث عن الكيفية, цуьнан кеп-куццах дерг талла а ца толлу. Муха вуссу бохург талла а ца толлу. كسائر الصفات, иштта цуьнан кхидолу сифаташха дерг ца толлу вай. فالنزول معلوم, хӀунда аьлча охьавоссар бохург хӀун ду хууш ду. وأما الكيف, ткъа муха вуссу бохург, فهو مجهول, иза девзаш дац, хууш дац, вайга хаийтина дац. كما قال مالك رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, мазхӀаб да волуш волу имам Малик ма-аллара, في الاستواء, АллахӀ Ӏаршахь дӀатарваларна хьокъехь шега хаьттинчу хенахь. الاستواء, АллахӀ Ӏаршахь дӀатарвелла хилар, дӀанисвелла хилар, Ӏаршахь хилар, معلوم, хууш, девзаш ду. والكيف, ткъа и муха нисвелла цу тӀехь, и муха ву цу тӀехь, и муьлхачу кепара ву цу тӀехь, муьлхачу куьцара ву цу тӀехь бохург, مجهول, хууш дац. وهذا, и правило, и бакъо, في سائر الصفات, АллахӀан кхидолу сифаташкахь лелаш ю. Яъни и сифаташ цунна дуй хаьа вайна, церан сурт ца хаьа вайна, церан кайфият ца довза вайна. قوله, цо элира, الواحد, ша цхьаъ волу аьлла. الواحد боху من أسماء الله جل وعلا, АллахӀан цӀерашха цхьа цӀе ю. فهو سبحانه الواحد الأحد. Сийлахь волу и АллахӀ цхьаъ ву, الذي لا شريك له, шеца накъост воцуш, في ذاته, я шен затехь а, ولا في أسمائه, я шен цӀерашкахь а, وصفاته, я шен сифаташкахь а, ولا في أفعاله, я шен белхашкахь а, ولا في عبادته جل وعلا, я цуьнан Ӏибадат дечу хенахь, яъни цуьнан цхьа а кепара накъост вац, хила йиш йолуш вац. واحد الأحد, цхьаъ ву и АллахӀ, الذي لا شريك له, шеца накъост воцуш волу, في ذاته, я шен затехь, ولا في أسمائه وصفاته, я шен асмаашкахь, сифаташкахь, ولا في أفعاله, я шен белхашкахь, ولا في عبادته جل وعلا, я цуьнан Ӏибадат дечу хенахь. Цунна цхьаьна дан дезаш ду Ӏибадат, цуьнца накъост вина кхечунна дан йиш йолуш дац и Ӏибадат. Ӏибадат дан кхиниг ван вац цуьнца накъост. Ша цхьаъ ву и, Ӏибадат шена дан хьакъ волуш. قوله, цо элира, المتمدح аьлла. أي, и бохург хӀун ду? المتصف, шен дерг ву иза, بصفات المدح والكمال, исбаьхьаллин а, хастаман а сифаташ. المتصف بصفات المدح والكمال, кхачамаллин, исбаьхьаллин, хастаман куцаш дерг ву и шен. Оцу тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين.